Hello, agus fàilte oirbh gu Mòd Nàiseanta Rìoghail Inbhir Nis 2021 agus gu na prògraman air-loidhne. Tha sinn a' comharrachadh Latha Litreachais na Gàidhlig an-diugh. Tha na h-uiread fa-near dhuinn anns a' phrògram a tha seo. Bidh sinn a' cluinntinn bho òigridh bho aois 13 bliadhna agus 19 bliadhna a ghabh pàirt ann an diofar roinnean litreachais. Bidh sinn cuideachd a' cluinntinn bho fheadhainn a ghabh pàirt ann an roinnean litreachais nan inbheach le sgeulachdan, bàrdachd, film goirid agus pìosan rosg. Tha sinn an dòchas gun còrd am prògram ribh. An Lot-ghreannach. Aon latha bha dà charaid a' cluich a-muigh. 'S e Seonaidh Madaidh agus Seumas Sionnach an t-ainm a bh' orra. Bha fear caorach aig Seonaidh le gàirdeanan air a chaitheamh uabhasach fada. Bha lèine ghorm le amòidean le teannadh a-mach air jìons dubh agus brògan donn. Bha fear giorrach bàrr aig Seumas agus bha lèine buidhe air, briogais ghoirid donn agus bòtannan mòr gorm air. Bidh e a' falbh a-muigh a h-uile latha mu 9 gu oidhche, a' dol luath air am baidhsagal agus a' cluich ball-coise. 'S e sgoil-bhà is stiobaid as fheàrr leotha. An latha seo bha iad a' coimhead airson rudeigin spòrsail a dhèanamh. Chaidh iad dhan an chabhan aig cùl an taighe airson cluich ball-fad. Bha a' ghrian a-muigh agus bha pàirt mhòr aig Seonaidh agus Seumas. Bha iad aig cùl an chabhan agus chaidh iad sìos airson faighinn rud beag bròn. Bha an àite glaiste le dathan pinc agus gorm. Bha e a' tighinn sìos air beulaibh cnoc mòr. Chuala iad am boladh, bha e mar cuideigin a' deàrrsadh. Thug Seonaidh agus Seumas an t-aodach aca a-steach dhan àite. Chunnaic iad doras mòr donn le cnap buidhe. Shnàmh iad a-steach agus fosgail iad an doras. Bha loch uabhasach mòr ann agus chaidh e do chras iad an siùil. Bha uabhas Loch Nis ann, a' snàmh anns an loch, a' dèanamh backflips. Bha amhaich ann a bha 10 mìle air fad agus bha iad cho h-ard air a ceann. 'S e Loch Draoidheach a bh' ann. Bha am boladh air fad ann. Thuirt Seumas, "Hello, ciamar a tha thu?" Agus thuirt Neasaidh, "Hi, is mise Neasaidh, tha mi rud beag sgìth, tha mi dìreach air tighinn bho Inbhir Nis." "Carson a tha thu an seo, ma-thà?" thuirt Seonaidh. "Bidh mi a' tighinn gu àiteachan eile airson an saor-làithean agam a h-uile samhradh," thuirt Neasaidh. "Tha Inbhir Nis cho trang le daoine a' coimhead air mo shon, agus mar sin tha mi airson falbh." "An tàinig thu air plèana?" thuirt Seonaidh. "Ha ha, cha tàinig. Bidh mi dìreach a' coimhead air fhada air ais bho cheann dùnadh mo shùilean agus pop, tha mi anns an àite eile. An uair sin 's e sombrero a chuir mi orm agus chaidh mi dhan an Spàinn. Tha sin cho cool, thuirt am balach. Fuireach iad aig an luchd-rànaich agus chluich iad còmhla aig an loch, a' snàmh agus a' bruidhinn le ball-coise. Aig 4:30, feumaidh Seonaidh agus Seumas a dhol dhachaigh. Am fàg sinn thu an ath-shamhradh ma-thà, thuirt Seumas. Is dòcha a rèir, dè seòrsa àite a gheibh mi, thuirt e le gàire. Cheerio an-dràsta, thuirt Neasa. Chaidh am balach dhachaigh agus feumaidh am mamaidh a ràdh latha math agaibh. Bha latha èibhinn, thuirt am balach, agus dh'inns iad mu dheidhinn Neasa agus an luchd-rànaich. An deireadh. Annag agus Beathag Burras. Trodaichean Eco. Halò. Is mise Annag MacFhionghail agus tha mi a' fuireach ann an Inbhir Sheòrsa, còmhla ri m' mhàthair, athair agus bràthair beag Seòras ann am baile beag. Tha tòrr cur-seachadan agamsa sa Seòras, ach is toil leis an dithis againn a bhith ag obair sa ghàrradh. Tha àiteachan againn sa ghàrradh airson rudan a phlanntadh mar measan agus glasraich agus lusan. Tha e a' còrdadh rium a bhith a' seasamh air an talamh le casan rùsgte agus a bhith ag èisteachd a-mach airson na h-eòin a' seinn. Tha craobhan sa ghàrradh againne is san t-earrach 's dòcha gum bi neadan ann le ise no dhà nam broinn. Chan eil sinne a' cleachdadh chemicals sa ghàrradh againn, o chionn 's gu bheil athair a' cantainn nach eil e math airson an tàrainneachd idir. 'S e rud math a tha sin, air sgàth 's gu bheil sinn airson barrachd thìlearan agus meanbh-iasgaichean fhaighinn sa ghàrradh. Ach aon mhadainn Disathairne, bha mi ag obair sa ghàrradh a' feuchainn ri clach mhòr a ghluasad bhon phìle mòr talmhainn a th' againn nuair a chuala mi cuideigin, no rudeigin, a' seinn gu toilichte. Thairis a' chuain do dh'Èirinn bhòidheach, thairis a' mhuir an-diugh, chuala mi. Halò, thuirt mi, a bheil duine sam bith ann? Cò tha siud? Chan fhaca mi duine sam bith a-mach, ach Maighstir MacAnndrais Greannach a' coiseachd suas an t-sràid le pàipear-naidheachd. Tha esan a' fuireach dà dhoras suas bhuainn san t-sràid, agus aon turas nuair a thug sinn lusan dhar nàbaidhean, dhùin e an doras ann an aodann Sheòrais bhochd. Ò, halò, chuala mi a-rithist. Agus choisich burras mhòr uaine agus buidhe air mo bheulaibh bho air cùl an craobh theilgidh. Ò! dh'èigh mi le eagal, a' gabhail ceum air ais bhon chreutair. Bha aodann cruinn orra, agus dath iarainn air mullach a h-aodainn. Bha stiallan buidhe, uaine, dubh agus beagan purpaidh orra, agus bha a mionach agus a h-aodann uaine. Bha e cho mòr ris an t-seada aig bonn a' ghàrraidh agus càr athar air a chur ri chèile. Na gabh dragh, cha ghòrtaich mi thu, thuirt i, a' coimhead duilich agus brònach aig an aon àm. Tha mi cho duilich, ach tha beagan eagal orm, thuirt mi, ach cha robh earbsa mòr agam innte. 'S e dìreach, uill, chan eil mi a' faicinn burras cho mòr 's a tha sibhse gu lèir. Aidh, uill, cha robh àite sam bith eile far am b' urrainn dhomh bracaist, dìnnear agus suipear ithe, thuirt i. Ò, dhìochuimhnich mi. 'S mise Beathag, Beathag am Burras. Annag NicFhionnlaigh, thuirt mi. Dè thachair dhut? Uill, tha mearachd a' ghorta air a bhith agam airson bliadhnaichean, agus chaidh mi don dotair airson 's gum biodh fios agam dè bha ceàrr, thuirt Beathag. Agus thuirt e gur e air sgàth 's gun robh na lusan a bha mi air ithe air an sprayadh le chemicals. Chemicals? thuirt mi. Carson a ghlacadh duine sam bith chemicals sa ghàrradh aca? Tha dòighean nas fheàrr ann airson am planaid ann airson do ghàrradh a chumail sgiobalta. "Tha," arsa Beathag, a' gnogadh a ceann. "Ach cha mhòr gur e na daoine le gàrraidhean san t-sràid seo a' cleachdadh chemicalan annta. Chaidh mi gu gàrradh an-dè far an robh lus na bhealach a' coimhead cho math, ach an dèidh feadhainn ithe bha mi a' faireachdainn cho bochd. 'S ann car 13 a bha sin." "Maighstir MacAnderson," thuirt mi le fearg nam ghuth. "Thàinig mi don ghàrradh seo a chionn 's gu bheil lusan is measan saor o chemicalan," thuirt Beathag. "Feumaidh mi fuireach an seo airson 's gum bi rudeigin agam ri ithe. Ach cha robh i cho math ag ithe rudan gun dragh sam bith. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air cus ithe," thuirt i, a' cur làmh beag air a brù mòr. "Uill, dè 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh mu dheidhinn?" thuirt mi. "A' chiad rud, feuch ris a' gearradh sìos air an leithid de phlastaig a tha do theaghlach a' cleachdadh," arsa Beathag. "An dàrna rud, feuch ri aodach a chosg barrachd na aon turas, agus feuch ris a bhith a' smaoineachadh mu na mìltean a tha a' cosg airson aodach agus biadh fhaighinn don dùthaich seo, mar bananathan is còtainn. An treas rud, sàbhail uisge far an urrainn dhut. Tha e cosgail uisge a ghlanadh, agus tha e glè phrìseil. Tha feadhainn de dhùthchannan ann far nach eil uisge glan aca, 's tha aca ri uisge salach a ghabhail is a chleachdadh. Agus an rud mu dheireadh, sgaoil am facal a-mach. Innis do theaghlach is caraidean, nàbaidhean is inbhich mu dheidhinn blàthachadh agus atharrachadh cruinne. A bharrachd daoine a tha nas eòlaiche air a' chùis, bidh e nas soirbhiche rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn." "Nì mi a h-uile rud sin," gheall mi. "Nis, feumaidh mi falbh, ach tha mi an dòchas gum bi soirbheachas agad leis a bhith a' togail mothachas annad. Dia leat agus tìoraidh," thuirt Beathag rium. "An aon rud leibhse," thuirt mi, a' smèideadh mo làimh. Thachair sin dà mhìos air ais. A-nis, às dèidh mo sgeulachd innse do mo theaghlach, an creideadh tu, chreid iad mi. Tha sinn uile a' dèanamh ar pìos. Tha Seòras a' cur an gog dheth nuair a tha e a' bruiseadh a fhiaclan. Tha m' athair a' cur biadh a tha air fhàgail às dèidh dhuinn uile ithe ann an tubaichean sa fridge. Tha athair air baidhsagal dàrna làimh a cheannach, agus tha e a' feuchainn ris an t-slighe baidhsagail airson fhaighinn don obair aige gach latha a chleachdadh. Tha mise a' ruith fèis bheag aig an sgoil agam far a bheil clann agus tidsearan a' toirt a-steach leabhraichean nach eil iad a' leughadh agus a' dèanamh iomlaid airson leabhar eile. Tha sinn cuideachd air a sgrìobhadh do cheannard na sgoile airson biona aodach a chur ann an raon-cluiche na sgoile gus an urrainn dhuinn aodach agus brògan nach eil sinn ag iarraidh tuilleadh a chur ann, agus tha iad an uair sin a' dol do chacharnais airson an reic. Agus Maighstir MacAnderson, tha esan air an gàrradh aige a thionndadh a-steach do lot biadh coimhearsnachd. Tha e cho math fhaicinn atharraichean beatha nan daoine nuair a tha e cho cudromach ar planaid bhòidheach a chuideachadh is a shàbhaladh. Thomas is Janet agus na h-Ìle-shìonta le Isla Morrison. Geur-chunntas. O chionn fhada bha nighean agus gille leis na h-ainmean Thomas agus Janet. Aon latha lorg iad bodach. Thuirt am bodach, "Ma tha thu a' toirt dhomh na brògan spaideil sin, bidh mi a' toirt dhut na h-ìle-shìonta seo." A h-uile latha chaidh iad gu faicinn an craobh agus dh'fhàs e nas àirde agus nas àirde. Mu dheireadh thall, shreap iad dhan mhullach. Aig a' mhullach, bha àite neònach na creutairean miastach ann. Thomas agus Janet agus na h-ìle-shìonta. Sgeulachd air fad. Uair a bha siud bha teaghlach beag le Mamaidh, Thomas, Janet agus Teàrlach a' chù. Cha robh an teaghlach idir beairteach air sgàth 's nach robh Mamaidh a' faighinn tòrr airgid bhon obair aice. Aon latha thuirt Mamaidh gu Thomas, "Faigh am piuthar agad agus thalla dhan bhùth leis an t-airgead seo." "Ceart ma-thà," arsa Thomas, agus chaidh iad dhan bhùth ri chèile. Nuair a choisich iad an rathad, rug iad air bodach. "Halò," ars a' bhodach, "tha na brògan snog agad an sin." "Taing," arsa Janet. "'S dòcha gun urrainn dhuinn beagan a dhèanamh. Ma bheir thu dhomh na brògan sin, bheir mi dhut na h-ìle draoidheil seo," ars am bodach. "Carson a nì mi rudeigin gòrach mar sin? Bha na brògan seo cosgail," arsa Janet. "Ach bha mi daonnan ag iarraidh a' dèanamh beagan gàirnealach," arsa Thomas. "Ceart, taing, maighstir." "Uill, 's fheàrr dhuinn coiseachd a-nis, ma tha sinn a' dol dhachaigh." ann an àm gu leòr airson suipear a ghabhail. Choisich i gus an dùraidh dhachaigh. Nuair a thàinig i dha Mamaidh na shìol draoidheil, bha i cho crosta ri crogall uisge saillte. Bha fios agam nach b' urrainn dhomh thusa a chur, arsa Tòmas. Chan fhaod thu an taigh seo fhàgail airson trì seachdainean, a' tòiseachadh an-diugh. Ghrèim i baga sìl agus chaith i an sìol dhan chù. Sa mhadainn nuair a dhùisg Janet, ghlaodh i, "Thòmais, a Thòmais, dùisg, dùisg, seall a-mach an uinneag! Tha craobh cho àrd ris na sgothan!" Dhùisg Tòmas sa bhad agus choimhead e a-mach às an uinneag. "Tha mi fhìn ag iarraidh a shreap an craobh sin, dè mu dheidhinn-sa?" "O, chan eil," arsa Janet. "'S dòcha gum bi thu a' tuiteam a-mach às a' chraobh. 'S dòcha nach bi e laghach gu leòr dhut agus chan fhaod thu fiù 's fàgail an taigh." "Ceart, ceart, Miss Foirfeachta," arsa Tòmas. "An fheum thu a bhith dìreach cho foirfeachta? 'S e craobh chrìomain a th' ann agus tha iad uabhasach làidir." Aig deireadh an latha, agus le sùilean ris a' chuilean air Tòmas, thuirt Janet, "Seall, nì mi e." An latha thòisich Janet agus Tòmas a' sreap an craobh. Air an dòigh suas, chunnaic iad tòrr rudan neònach mar suiteasan, balg-bhùraichean le dorsan agus uinneagan, duilleagan bogha-frois, flùraichean dhubh agus geal, dearcan-gios pinc agus tòrr rudan eile. Nuair a rug iad air mullach a' chraobh, stad iad agus choimhead iad na h-àirde le beul fosgailte. An dèidh sin thàinig each air teine suas dha. "Cò thusa agus ciamar a ràinig thu an seo?" ars an t-each. "Is mi fhìn Janet agus seo mo bhràthair Tòmas," arsa Janet. "Thàinig sinn an seo suas an craobh chrìomain seo. Robh na daoine seo aig an taigh?" Bha Mamaidh aig Janet agus Tòmas a' faireachdainn mì-fhortanach, air sgàth 's bha Tòmas agus Janet air a bhith air falbh airson uair is leth. Bha iongnadh uabhasach air Tòmas agus Janet nuair a bha an t-each leis an t-ainm Zoe a' sealltainn dhaibh an àite fuireach aice. Bha draganan coibhneil, bana-bhuidsichean geal, muncaidhean, dealan-dè, aon fhuarachadh, cù, trì cheanach, maighdeann-mhara agus tòrr rudan eile. Aig an deireadh den latha, thuirt iad, "Feumaidh sinn a bhith a' dol dhachaigh." Ach thuirt Zoe, "Stad an seo còmhla rium, no ma tha thu ag iarraidh tighinn air ais, dìreach tionndadh an saighdear dèideach seo timcheall trì tursan. Ma tha thu ag iarraidh a dhol dhachaigh, tionndadh an dòigh eile." Nuair a bha Tòmas is Janet air ais dhan taigh, bha Mamaidh aca uabhasach, uabhasach, uabhasach crosta leis a' chlann. Thuirt i dha gun robh i cho faisg ri fòn ris na poilis. Ach nuair a bha iad ag ràdh dhi mu dheidhinn na rudan a rinn iad, thuirt i, "Nuair a bha mi fhìn beag, timcheall air an aois agaibh fhèin, bha m' athair, Zoe, a' toirt an aon seòrsa saighdear dhòmhsa, ach chaill mi e. Chan eil mi air a bhith ann na shin airson ùine fada air seilbh." Agus mar sin, bha iad a' dol agus a' tighinn faisg ri a h-uile latha. Às dèidh sin, aon latha, bha iad cuideachd a' toirt treòrach còmhla riutha. Mòran taing, tìoraidh! Hi a chàirdean, Jennifer McHarry an seo. Às leth Ùghdarras Theisteanas na h-Alba, tha mi a' guidhe gach soirbheachas dhan a h-uile duine a tha an sàs anns na farpaisean is na h-achartaisean an t-seachdain seo. Tha sinn moiteil a bhith a' brosnachadh Gàidhlig tro ar taic leantainneach don Mhòd Nàiseanta Rìoghail. Le measgachadh de cho-fharpaisean ann an Inbhir Nis agus de thachartaisean air an craoladh air-loidhne, tha e follaiseach gu bheil àite aig a' Ghàidhlig aig ìre nàiseanta agus eadar-nàiseanta. Tha mi an dòchas gum bi deagh Mhòd agaibh uile. Fuaimean stadaicheach, smuaintean araideach, a' lìonadh mo chinn. Dranntanach fanatach, ribean orains chum-ghalach, a' sgleadhadh mo lèirsinn. A' sgrìobhadh gu riasladh faireachdainn iomagaineach. Tìlt a' tòiseachadh a' tighinn ann an eilean mo meanmnachainn, mo smuaintean nas òrdaichte ach às an aonais stadaich cho binn. Sàbhailteachd uisge. Air a' Ghàidhealtachd, tha fios aig a' mhòr-chuid againn cho mìorbhaileach 's cho spòrsail 's a tha a' mhuir 's na lochan a tha mun cuairt oirnn. Agus tha sinn uile mothachail cuideachd air na cunnartan a tha an sàs nuair a tha sinn faisg air uisge sam bith, no bu chòir dhuinn a bhith mothachail orra co-dhiù. Ach na làithean-sa, tha fada a bharrachd dhaoine a' dol air saor-làithean aig an taigh, air sgàth 's nach eil e cho furasta a bhith a' dol air saor-làithean thall thairis an-dràsta. Gu mì-fhortanach, tha sin a' ciallachadh gu bheil daoine a' dol air saor-làithean faisg air uisge nach eil cleachdte ri sin idir, 's nach eil a' tuigsinn nan cunnartan. Thathar ag ràdh gum b' urrainn ar bàthadh ann an amar le dìreach 2 centimeter de dh'uisge ann. Mar sin, chan eil e gu diofar dè cho sàbhailte 's cho brèagha 's a tha loch no muir a' coimhead. Tha uisge sam bith cunnartach, is feumar fiosrachadh a sgaoileadh fad is farsaing mu dheidhinn sin. Tha uisge cumhachdach. Tha e a' leantainn pàtran, ach aig amannan eile chan eil e a' leantainn pàtran sam bith. Tha uisge neo-thròcaireach. Ma tha uisge a' gluasad gu luath, chan eil e furasta idir a bhith nad sheasamh ann. Tha cumhachd uabhasach a' bualadh ort. Ach a bheil fios aig duine air sin mura robh iad a-riamh san t-suidheachadh sin? Chan eil dòigh sam bith stad a chur air uisge a tha a' gluasad. Ma tha cumhachd an t-sruthaidh a' fàs nas làidire, chan eil mòran a ghabhas dhèanamh na aghaidh. Is gu dè thachras an uair sin? Bàthadh, eanchainn gun oxygen, daoine eile ann an cunnart a tha a' feuchainn ri do chuideachadh, caraidean, daoine a tha a' dol seachad, daoine ag obair sna seirbheisean èiginn. Cò smaoinicheas air sin, 's iad a' dol an àmh air feasgar blàth as t-samhradh? Nise, tha sinn toilichte ràdh gun deach bàrd ùr a' Chomainn fhoillseachadh am-bliadhna, agus 's e sin Rody Gorman. Tha Rody a' gabhail thairis bho Sandy NicDhòmhnaill Jones a bha às an dreuchd fad dà bhliadhna mar thoradh air Covid. Rugadh Rody Gorman ann am Baile Àtha Cliath, Èirinn, agus tha e a-nise a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach, far am bi e ag obair mar oide, sgrìobhaidh cruthachail agus òraidiche, agus far am bi e a' deasachadh An Guth, iris bhàrdachd bliadhnail Èireannach agus Albannach. Bidh e a' sgrìobhadh an dà chuid sa Ghàidhlig agus ann an Gàidhlig na h-Èireann, agus bidh e ag eadar-theangachadh eadar an dà chànan sin. Nochd a' chiad chruinneachadh bàrdachd aige, Facts and Other Poems, ann an 1996 agus, agus tha 10 cruinneachaidhean eile air nochdadh gu ruige seo. Seo agaibh Rody a' faighinn Crùn a' Bhàird bho cheann-suidhe a' Chomainn Ghàidhealaich, Ailean Caimbeul. Uill, 's ann an dèidh conaltradh a dhèanamh le Comhairle nan Leabhraichean Gàidhlig ann an Alba, cho-dhùin an Comann Gàidhealach cò am bàrd a dh'iarradh iad a chomharrachadh mar Bhàrd a' Chomainn Ghàidhealaich airson a' bhliadhna 2021. Airson na rinn e 's na tha e air a dhèanamh tro mheadhan na Gàidhlig. Agus tha sinn air leth toilichte, Rody, gu bheil thu fhèin deònach an t-urram sin a ghabhail. Agus tha e na thlachd mhòr dhòmhsa a bhith seo an-diugh cuideachd airson an urram sin a chomharrachadh gu h-oifigeil. Agus tha mi a' smaoineachadh gu sònraichte meal-a-naidheachd a chur ort agus fàilte a chur air fillidh. Taing dha-rìribh, Ailein chòir. Sin agad an crùn, chan eil thu ga chur ort, tha fios agam, ach, Uill, faodaidh mi a shealltainn dhan t-saoghal, ma thogras iad sealltainn air. Tapadh leat dha-rìribh. Tha thu air a chosnadh co-dhiù. Tha sinn a-mach air feadhainn a rinn ann an adhbhar na Gàidhlig. Chan eil mòran nas fheàrr na thu fhèin thairis air na bliadhnaichean. Tha cuimhne agam nuair a thòisich mi fhìn air Gàidhlig ionnsachadh, cho taiceil 's a bha thu fhèin nuair a bha thu an sàs ann an Comann na Gàidhlig aig an àm agus às dèidh sin Bòrd na Gàidhlig, a h-uile dreuchd air an smaoinicheadh tu ann an saoghal na Gàidhlig, tha thusa air a bhith ann agus ga stiùireadh agus tha feadhainn mar a tha mi fhìn gu math taingeil airson na h-uile sìon de thaic bhuat fhèin agus gu bheil e fhathast ann leis an urram a tha seo agus tha mi cho pròiseil gun deachaidh mo thaghadh mar an neach a gheibh an urram seo am-bliadhna fhèin. Tapadh leat. Gu dearbh, thug thu iomradh, Rody, air, uill, air dìreach saoghal na bàrdachd. Ciamar a tha sin anns an fharsaingeachd? Tha e gu math inntinneach mar a tha saoghal na bàrdachd Gàidhlig an-dràsta leis na th' ann de cholmachadh de dhaoine a bhuineas mar gum biodh dhan dualchas agus feadhainn a tha a' togail an dualchais an seo. Is tha sin inntinneach a thaobh cànan is cainnt agus na th' ann de mheasgachadh. Chan eil na h-aon urchaim mòr is a b' àbhaist, nuair a b' àbhaist an còignear a bhith timcheall Somhairle is MacThòmais is Mac a' Ghobhainn MacAmhlaigh gu sònraichte. Chan eil an aon seòrsa cothromachadh ann an saoghal na bàrdachd an-dràsta. Ach tha feadhainn òga a' togail ceann agus tha sin na thogail inntinne. Tha faireachadh, dh'fheumainn a ràdh, faireachadh agam fhìn a' coimhead air bhon taobh a-mach gu bheil e nas treasa na bha e o chionn grunnan bhliadhnaichean air ais. 'S tha sin na adhbhar misneachd. 'S e. Chan e nach eil rosg na Gàidhlig a' nochdadh caran treun cuideachd. Saoilidh mise gu bheil e math fhèin a bhith a' sealltainn air mar a tha an dà rud ag obair còmhla. 'S iomadh bàrd a tha an sàs ann an rosg, 's iomadh sgrìobhadair a tha ri rosg, a tha ri bàrdachd cuideachd. Chan eil an aon sgaradh eadar an dà sheòrsa. 'S a b' àbhaist a bhith ann a-niste agus saoilidh mise gur e rud adhartach a tha sin. A bheil thu fhèin air do chumail a' dol ann an saoghal na bàrdachd? Chan eil buileach leis a' bhàrdachd fhèin, ach tha mi le cainnt na Gàidhlig agus cànan na Gàidhlig. Agus tha mi a' dèanamh sgaradh eadar cànan is cainnt, chionn tha mi an sàs ann an rudan oifigeil, far a bheil eòlas air cànan a dhìth. Ach nuair a tha thu an sàs ann am bàrdachd, 's e cainnt a tha cudromach. 'S e. Mas fhaodar sgaradh a dhèanamh eadar an dà rud. Faodar, saoilidh mi. Tha thu air a bhith iomadh bliadhna a-nis anns an Eilean Sgitheanach, Roddy. An e bàrd Sgitheanach a th' annad? An e? Well, chan eil fhios agam an mi an neach as freagarraiche airson freagairt a thoirt air a' cheist ud, gu sònraichte nuair a tha e a' tighinn bho Sgitheanach gu smior. Chan eil fhios agam. 'S e an tìde fhèin innseas, saoilidh mi. Tha mi Sgitheanach chun na h-ìre 's gu bheil mi air a bhith an seo còrr is 30 bliadhna. Ach chan e seo mo dhualchas, ged a bhithinn ann fad mo bheatha. Chan e. Ach dh'fheumainn a ràdh, tha e air leth snog, ged a tha e beagan fhrasan ann an-diugh, tha e air leth snog a bhith an seo air a' chruairst, a' coimhead a-null air thairis air Linne Shlèite, a-null gu ruige Cnòideart. Tha, gu dearbh, is tha mi an-còmhnaidh mothachail air cho fortanach 's a tha mi a bhith a' fuireach ann an leithid de dh'àite. Agus tha sin na bhrodach fhèin dhan a' bhàrdachd, saoilidh mi. 'S na seasamh air Allt na Pèiste. Seadh. Drochaid Allt na Pèiste. Yeah. Ach an-dràsta, an-dràsta, tha mòran taing airson. Taing dhut fhèin. Seo agus meal do naidheachd a-rithist. Taing a-rithist, Anna. Okay. Uaireannan, ma tha thu ag iarraidh coinneamh. Tha sin. Thig a-steach. A dhotair, tha e 9 uairean. Seadh, seadh, cuir a-steach a' chiad duine ma-thà. Dòmhnall Mòr. Thig a-steach. Ciamar a tha thu an-diugh? Chan eil guth ri ràdh. Làmhan. Seo masg. Stad, 2 mheatair. Dèan suidhe. Seadh, a Dhòmhnaill, dè nì mi dhut an-diugh? A dhotair, a dhotair, tha mi air mo ghàirdean a bhriseadh ann an dà àite. Aha. Uill, mo chomhairle dhut, na dìreach air ais ann an dà àite sin. Uf, uf. Tha mi cho duilich. Latha math dhut. Dolina. Madainn mhath, a Mhòrag. Madainn mhath. Thig a-steach. Làmhan. Seo masg dhut. Tapadh leat, a Mhòrag. Tapadh leat, a Mhòrag. Dhut, a Dholina. Dotair, a dhotair, chan eil duine ag èisteachd rium. Na guin, a Mhòrag. Dotair, hello. Tha mi duilich, Dolina. Dè dh'fheumas dèanamh? Tiugainn. Latha math dhut. Dòmhnall Beag. Dè do throm? Trom math. Làmhan. Tha mo làmhan cho glan ris an òr. Feumaidh tu sanitizer. Okay. Masg. Dèan suidhe. Dè nì mi dhut an-diugh? A dhotair, a dhotair, tha guth garbh annam. Aha, sin e, tha an dearbh rud agam. Dè? Gabh ar leisgeul. Dòmhnall Bàn! Dè do thram? Chan eil mi gu math idir. Ò, seall làmhan. Seo masg dhut. Dèan suidhe. Seadh, a Dhòmhnaill, dè nì mi dhut an-diugh? A dhotair, a dhotair, bha mi marbh ann an 2019. Na gabh dragh, bidh mi còmhla riut ann am mionaid. Donalda! Feasgar math, feasgar math. Làmhan. Masg. Suidhe, Donalda. Ò, seadh, dè th' ann, Donalda? A dhotair, a dhotair, tha sùil-làimh faisg na cluas. Sin e. Seo dhut, a Dhonalda. Sin e, a dhotair. Tha dripeil eile ann an Ionad Slàinte Cùl na Gealaich. Chì mi thu a-màireach, a Shona. 'S dòcha nach fhaic. Mar sin leat, a Dhòmhnaill. Haidh a h-uile duine a-mach às a seo, agus nach mi tha toilichte bhith a' cosnadh duais na bàrdachd dà bhliadhna le chèile aig a' Mhòd virtual. Tha mi seo ann an Leabharlann Bàrdachd na h-Alba, agus a bheil àite nas fheàrr na seo son a bhith a' leughadh bàrdachd? Chan eil mi an dùil gu bheil. Tha mi a' dol a thòiseachadh leis an dàn seo, Smior Fhiaclan, a sgrìobh mi airson pròiseact aig Hugh McMillan. Tha e air thaisbeanadh aig Fèis Leabhraichean Bhaile na Cùige an t-seachdain-sa. Agus 's e Smior Fhiaclan mar chuimhneachan air Màiri nighean Alasdair Ruaidh. Beul-fodha fo leac liath Chladh Chliamhain, cuiridh smior d' fhiaclan an stoc an talamh a dh'iagas tu, far am fàs feur, far am bris gach clach agus tùr na h-eaglais, o làr mar chàras lom. Cailis don àire, sin far an dreughadh thu, mar a dh'iarr thu fhèin, d' fhoirmse, d' fhaclan, a' gàireachd gach feàrnain, a' cur crìth fo rùsg na cruinne, eadar Raghnall agus Dùn Bheagain. Sgrìobh mi an dàn seo, Sìrean, mar chuimhneachan air Assia Wevill, bana-bhàrd a bha na leannan aig Ted Hughes anns na siathadan, agus seo e, Sìrean. Cha mhair gin de do dhealbhan no a' bhàrdachd a sgrìobh thu fhèin do bhàrd am meadhan do bhreislich ghaileanaich, a shèid thu bho challa do challa nan gàirdeanan. An sin, ropa, bu dubh as sìreanach do shùilean uaine gun diùltadh fir, nad laighe fiù 's san leabaidh tèile, san taigh-tànaisg far an d' rinn thu dha dhachaigh, gus cùram a shuathadh fo leth-chinn neach-cloinne, nad mhàthair neo-iomlan na fallas fhèin. Agus leis gun do gheàrr e às d' fhaclan bho a ghearadain agus dh'eachdraidh a bheatha, cha tu ach fànas ris am fuighir cliù nam ban-fhiadhaich aoltraich 's a' mhuir-bhuidsich rèiceanta. Sgrìobh mi an dàn seo, Glòir, mar chuimhneachan air Mark Ashton, neach-iomairt LGBTC, a' dèanamh luaidh air na h-iomairtean lesbian and gays airson na miners agus muinntir Onllwyn, àite anns a' Chuimrigh, agus gu dearbh fhèin sgrìobh mi e ann an criù Cuimreach air a bheil Cywydd Llosgyrnog. No rudeigin mar sin, ach chan eil de Chuimris agam. Ach co-dhiù, seo e, Glòir. B' e àite òrain seo o shean, 's dh'fhàg Pàdraig Soraidh San Helen ro arm Mhic Fhinn air guail is co-chothrom còisirean air, Thog duain tìr-ghràdhach le aighear, ged bu riopair is nach suail. An neach seilbh mèine a ghoid ròsan saran bhuapa a ruid tron sglòid airson cothromachd, tuarastal obrach is bìdh-bheò, na sàile srath de dhìor is ceò, is shìos fon sgleò gun fhallsachd. Gun an dùil ri taghadh ruadh, ghairm claonairean de gach muadh, a bheireadh buadh, dhìonadh còir. Bidh iad campaich mì-choltach ri caismeachd, son còir is ceartas sin nan cuideachd, is mùchadh reachd a thog iad glòir. Cumha nan Ceud Bliadhna. Ùr o shealgaireachd thàinig treubharraich a Phàrlamaid, làmhan fuil-dhearg fhathast nach b' urrainn an glanadh gus loidhnichean a' mhapa a tharraing. Aghaidh mheasalach air togalach chloich-ghainmhich tuairte, gearradh na sia siorrachdan bhon Eilean Uaine, cèin bhon iarrachd na muinntir. Fòirneart Dh'Inbhir Nis a' coileanadh cridhe a ultaidh fo sgàil Creag Phàdraig, an t-seachdamh latha den t-Sultain a' rèiteachadh na crìochan fuasgladh. Fo chìrean Almhain is Càil, far an do thionndadh na cruinnich, dìlseachd agus càirdeas is ìomhaigh Ìosa Crìosd na fhulangas, chleachd iad a-nis fàil dhan staid shaor ùr. A' cadadh a-mach linntean de dhualchas, teaghlaich, cànan, mar a rèir Lùcais, athair Mhadhaidh, cha robh fios aca, ach bha iad mì-chùlach mar Bharabbas. Thug na con freanadh air an fheòil a bha gaisgeach forbhasach, air a crochadh air camaranach rèablaid ghlòrmhor, ro thachras de dhùil Dòmhnaich. Tha sinn lùgach gu bheil baile mòr nan Gàidheal ceangailte ri innleachadh an sgian air ar co-oghaichean Ceilteach, is ar cumha an ceud èiginneach. Tha na trì dàin an seo ann an sreath anns a bhios faisg air 40 dàn. Litrichean na Bana-bheachdainne. Tha an sgeulachd air a brosnachadh leis an dà chuid, an seann sgeulachdan, Abelard is Heloise agus an gluasad nuadh Me Too. Anns an sgeulachd tha a' bhana-bheachdainne a' faighinn litir bho seann leannan. Agus tha i an àite smaoineachadh mu dheidhinn na thachair eatarra. Oidhche mus tàinig thu, dh'fhalbhainn an taigh m' athar, le fhaill anns an robh mi a' bàthadh. Athair mailte, làn de smùid, gam bhuadhachadh. Is thàrr mi às a chùinne an doras dhan ghàrradh. Is mise leth-sgòtach, 's mo gheasaidh leapa tolgach, is seile riabhach, 's mar leònach feòir mo thròid fhuilt. Bha mo dhreach mar gun teachainn fo chomhail mar dheòir. Dh'fheuch mi làmh an doras, is chatach dh'fhosgail e. Chuala mi cluichean ghlais, is chràth clisgeach dealan tro mo chorp, is sheall mi air an uinneag mhullaich gu àrd. 'S ann shuas a dhannsa gealach mhòran bhuidhe air bioran nan craobhan, is mise a' dùr-amharc suas à toll dubh, coltach ri tràill dhamanta an taigh na dùrsa. Thachair mi air balach ag iasgach, thachair mi air balach ag iasgach aig an abhainn, a bha a' sabaid ri bradan, 's ann cho foighidneach leis an dtriomalach a chluich e an t-iasg a-null is a-nall. 'S a bhìst nach smaoinicheadh gur ann dàn a' cliabh. Cho faiceallach gus nach do tharraing e an duan à bus a bhèiste, cho caomh ri leannan guail a bhràmair a' cùn-phògadh. Cha robh e sàsaichte gus an do shath gob an dùin a cùlain. Cha robh sgot-each den chruadal 's a' phinn a dh'fhuiling i, nach sàbhaladh riamh 's gun dòchas 's gun dùil, a chuspaichean dìreanach a' slùchadh air an tràigh. 'S airson spòrs an amadain dhraoidheach a phiull. A bhòcach, a bhith air bòrd bùidseir, a leabaidh a' bhàis air a leagail sìos, 's air a ritheadh air a druim dìreach, 's air a mìneadh air an stràcadh a-mach, chuala mi, 's mi fhìn. 'S ann sa choille a thòisich mi. 'S ann sa choille a thòisich mi tràth sa mhadainn, far an robh ann ballachan a' chiad theampaill naoimh, cùbhran gaois is beithe de dhùbhlachan, uaine is ruadh is dlùth orra, dàrach uasmhor. Os mo chionn san iarmailt a bha cròileagan neòil air an sgaoileadh, liath is glasa is geal-ghlasa is bàn-ghorma, is stiallan mòra bàna a' cur càr air chàr. Bha driuch na laighe mar phlaide leabhair air na feòrnanan, 's air na gàrraidhean, 's is ann air a ciùineadh a bha an othail m' inntinn, 's air a thàmhachadh a bha mo chridhe, is racaid an t-saoghail air a mùchadh. Tha fras-amhlaidh mìn a tha a' drifteadh sìos, a' gleannachadh an t-salachair fon chruinne-cè. Is iùlaitear bhuam tursa is dùthchas is dùbhlachan le mathanas ciùin, a bhean-dè. Agus aon rud eile, a chàirdean. Feumaidh mi iarraidh oirbh gun gabhadh tu mo leisgeul airson mo dhroch bhlas Ameireaganach. Tapadh leibh. An Geata. Thàinig an tarrac mu dheireadh às, is thuit an seann gheata chun an làir le brag. Choimhead mi air, gun ghluasad, gun fhaireachdainn sam bith a' nochdadh air m' aodann. Ach nam bhroinn, ò, na faireachdainnean a bha a' dol mun cuairt nam bhroinn. Thog an duine agam an seann gheata is chuir e e ri taobh a' gharaid, faisg air na bionaichean, deas airson tilgeil a-mach. Shuidh mi air seann chraobh mu choinneamh is choimhead mi air a' gheata. Choimhead mi air san là an-diugh agus choimhead mi air nam inntinn. Cha robh an geata ann nuair a choisich mo sheanair 's mo sheanmhair a-staigh dhan ghàrradh agus dhan taigh ùr aca airson a' chiad turas. Uill, cha robh fìor ghàrradh ann aig an àm sin. Cha robh ann ach seann achadh far am b' àbhaist croit agus taigh-chroite a bhith, mus deach an taigh ùr a thogail. Ach an gàrradh a bha dol a bhith aca an sin. Abair gàrradh brèagha a bhiodh iad a' dèanamh an dèidh dhaibh an dreuchdan a leigeil seachad. Mar sin, thàinig an geata agus feansa ùr airson an gàrradh a dhìon bhon chrò a bha fhathast mun cuairt aig an àm sin. Geata is feansa spaideil, ùr, làidir, a chùm na beathaichean a-mach fhad 's a thog mo sheanair taigh-chearcan is garaids is seada. Fhad 's a chlùthaich i pàirt den ghàrradh airson glasraich. Fhad 's a chuir mo sheanmhair sìol agus lusan agus craobhan. Tha cànan gu math cudromach dhòmhsa, air sgàth 's e seo an cànan a bh' aig an teaghlach agam agus bha mise ag iarraidh cumail an cànan sin a' dol anns an teaghlach agam fhìn. Is mise Kirsteen, tha mi à Leòdhas agus bha Gàidhlig a' chiad chànan agam nuair a bha mi òg. Bha mise ag iarraidh obair anns a' Ghàidhlig air sgàth gu bheil an cànan cho cudromach dhòmhsa. Mus do thòisich mi ag obair anns a' Ghàidhlig, bha mi a' smaoineachadh rium fhìn an uill 's urrainn dhomh dhèanamh, ach ma tha thu a' smaoineachadh sin thu fhèin, tha taic gu leòr ann. Dìreach dèan e, ma tha sinn a' cumail a' bruidhinn, sin a' chiad rud co-dhiù, dìreach cùm an cànan a' dol. Gàrradh an Dòchais. Nam shuidhe sa ghàrradh air madainn ghrianach chiùin as t-samhraidh, choimhead mi mun cuairt orm le iongnadh. Tha an gàrradh daonnan air a bhith cudromach dhomh, agus tha gàrraidhean eadar-dhealaichte air a bhith a' còrdadh rium ann an dòighean eadar-dhealaichte fad mo bheatha. Am-bliadhna ge-tà, tha fada a bharrachd an sàs anns na tha gàrradh a' ciallachadh dhòmhsa, dhan teaghlach agam agus do mhòran dhaoine eile air feadh an t-saoghail, tha mi cinnteach. Thathar ag ràdh ma tha thu a' cur rud sam bith sa ghàrradh gu bheil dòchas ann. Tha thu an dùil 's an dòchas gum bi an sìol a chuireas tu a' fàs agus gum bi thu ann airson an toradh a thogail. Ach tha barrachd dòchais na sin air a bhith sa ghàrradh sna mìosan a chaidh seachad. A' coimhead mun cuairt air a' ghàrradh dìreach airson mionaid no dhà an dèidh dhomh peasairean a chruinneachadh ann am bobhla, bha mi ga fhaicinn às ùr ann an dòigh. A' faicinn a h-uile rud a bha an gàrradh, no gàrraidhean san fharsaingeachd, air a bhith a' ciallachadh dhuinne agus do mhòran dhaoine eile thairis air a' bhliadhna gu leth a chaidh seachad. Bhon a dhùin na sgoiltean air sgàth a' ghalair laoir-sgaoilte, thòisich an gàrradh a bhith air leth cudromach dhan chloinn, nas cudromaiche na bha e riamh. Cha b' e àite-cluiche a bh' ann a-mhàin dhaibh, ach b' e sgoil a bh' ann dhaibh cuideachd. Dh'fhaodadh iad mòran ionnsachadh sa ghàrradh nach biodh idir cho furasta ionnsachadh taobh a-staigh an taighe. Rinn iad matamataig, science, ealain, foghlam corporra, slàinte agus sunnd, eachdraidh, ceòl is fada a bharrachd eile, gu toilichte agus, an ìre mhath co-dhiù, gu deònach, 's iad a-muigh sa ghàrradh. Uill, tha sinn air tighinn gu deireadh a' phrògraim a tha a' comharrachadh Latha Litreachais na Gàidhlig aig Mòd Nàiseanta Rìoghail na bliadhna-sa. Bu mhath leinn taing mhòr a thoirt dhan a h-uile duine a ghabh pàirt ann am farpaisean na bliadhna-sa agus meallaibh ur naidheachd. Bu mhath leinn taing a thoirt do na prìomh bhuidhnean taice cuideachd, 's iad sin Comhairle na Gàidhealtachd, Bòrd na Gàidhlig, Riaghaltas na h-Alba, Iomairt na Gàidhealtachd agus nan Eilean, Events Scotland agus Bliadhna Cladaichean is Uisgeachan na h-Alba 2021, Caledonian Mac a' Bhruthainn, Ùghdarras Teisteanais na h-Alba, BBC Alba agus Sango Beg Investments. Cuimhnichibh gu bheil am pailteas ri thighinn fhathast bhon a' Mhòd Nàiseanta Rìoghail 2021, 's gheibhear tuilleadh fiosrachaidh aig www.ancomunn.co.uk. Tìoraidh an-dràsta.